Muchas veces me han hablado de la salvación, a veces no entendía, pero he llegado a entender de esta palabra que la promesa que Jesucristo vino a morir en la cruz por nuestro pecado, que por él, por su sangre, fuimos salvos, ¿no? Mi matrimonio, de todas maneras Dios tenía que tocar algo que a mí me afectaba a mi vida, ¿no? Era un domingo. ¿Qué noticia? Entonces me dice, Lucy, dice, tu cuñada me llamó, que no sabe si decirte, que dice su esposo, que está durmiendo en la casa de su hermana con la otra mujer. Me dice la hermana Magali, vamos, ya pasó todo, tranquilízate. Y yo, ¿de dónde iba a pensar? ¿De dónde iba a pensar yo que iba a venir a la iglesia? Porque yo lo único que quería deshecha, ¿no? Y bueno, llegué en el camino, ¿no? Que hasta yo quería hasta lanzarme porque no quería, porque ella tiene suerte en su auto. Y en el semáforo yo era capaz de bajarme, ¿no? En ese momento, pero ella me dice, no, vamos a ir, no te voy a dejar sola. Y bueno,
ese cambio en mi corazón, así, pero aún siendo así como Dios, muchas gracias. Así tú me permites aprender dentro de la iglesia, así, aunque yo tengo muchos pensamientos negativos, pero aún tú me tienes así. Eso, hermanos, quería compartirles, ¿no? Muchas gracias. Gracias, seminarista Cintia. Ahora tenemos una presentación esta mañana. Vamos a recibir al coro Nueva Alegría. Ellos nos van a interpretar dos alabanzas. El himno 409, Oh qué amigo nos es Cristo. Y otro himno que es 512, Te alabaré, mi Dios, mi Rey. Vamos a recibir con un fuerte aplauso, hermanos.
Gracias al coro Nueva Alegría. Gracias al coro Nueva Alegría. Damos gracias. Lindo día. Un día caluroso. También Es construir, ¿sí? Mientras aquí usando los academias, talleres, reuniones, aquí va a realizar. Desde 1 de octubre va a empezar academia presencial, pero ¿dónde se ve usted? Y hermanos salvos, y no sabemos, ¿no? Aunque hermanos salvos, no hay iglesia ni ministros. Aunque pide, ¿no? Iglesia, ministros, pero no podemos fundar iglesia, ¿verdad? ¿No? Necesita cierta cantidad de hermanos salvos para mantener iglesia pagando alquiler o necesidades. Entonces, hay varios lugares, ¿sí? Estamos ordenando ahora. ¿Conoce San Germán? San Germán, no conoce. De vez en cuando pregunto, aunque usted no sabe muy bien, ¿no? Muchas cosas. Y está de Montero, de departamento de Santa Cruz, hay 2 horas de viaje San Germán. Hay unos hermanos, 10 hermanos salvos, se reúnen. Luego, Saipina, ¿conoce Saipina? No hay Tiquina, ¿no? Antes de entrar Copacabana, ¿no? Ahí está, hermanos. Osurani, Copusquía, Ustrani, Copusquía, Tumaquía, y ahí está el Cobija, y ahí está el y Trinidad, ahí también. Y Zamora, ahí está. Runarabaki, ahí está. ¿Sí? De donde yo conozco nomás estoy hablando, ¿no? Pero también a Potosí también. Hermanos, de Junior también. Entonces, en la oficina manejamos desde la casa, todo va en ese son mis hermanos que están a través de Jerusalén Radio, Facebook, todo ya ahí enviando de la América y anuncios. Usted sabía, no sabía, hay tantos lugares, aunque no hay iglesia, hay hermanos. Sabía, no sabía. Sabía, no solo que ama la paz, no ama, dice, sino la paz, ¿no? Sí, esta mañana vamos a buscar primero, ¿no? Que lo dejamos de leer. Libro de Hechos, ¿sí? Libro de Hechos, capítulo 5, desde 1 hasta el versículo 16. Leyendo empezamos. El libro de Hechos, capítulo 5, desde 1 voy a leer.
todos encontraron el libro de Hechos, capítulo 5.
Qankuna imayna kay tiempo kasankichis, imayna kay semana kasankichis. Ocupasqa kasarqankichis mana iglesiata qhawanchischu sapa domingo. Domingo qhawanchis. Pero venta de garaje karqa, chaypi junta vecinal purapi kasarqayku. Ñuqayku hina wakichiyku venta garaje manta. Ñuqapis ñuqa mana yacharqanichu chay chika runa samunku. Wawqimasis apamunku tukuymanta. Chantapis auspiciopi askha imas thap'iyku. Chantapis mana venta garajellamantachu rurayku, chanta mikhunatapis ruwallaykutaq. Ñuqamanpis manchay gustawaq chay coreana mikhuykuna, ramión. Chayqa haya. Ñuqapaqqa chayqa misk'i. Ramionqa haya. Kankunaman gustasunkichikchu haya? Chaypi ñuqayku ruwayku feriata mikhunamantapis. Chay mikhunamantapis askha misk'i karqa. Chaypi vendellaykutaq. Chanta ruwallaykutaq. Iglesiapi juego de calamar. Juego de calamarta ruwallaykutaq. Ñuqa mas k'asani astawan hatun kaq lugarta. Estoy buscando un lugar más grande. Entonces, hágalo antes de... Niraq Navidad chayamusaqtin ruwaynin askha runa hamuqanku. Runasqa regalusta rantinku. Te compra regalo, ¿no? Hinata niwaq kanku. Me daba idea, ¿cierto? Entonces, estamos pensando que realizamos... Qankunapis tukuychu participankichis? Van a participar todos en Venta de garajepi. venta de garaje. Rantinkichischu? Comprado, ¿no? Bueno, ¿no? Ñuqapis rantimunarqani askha imasta. Chaypi rantispa, chaypi kusisqa contento kasarqanku rantispa. Ñuqapis kay semanapi ministro rotación inesta ñuqa acompañani pastor David pa familianta payqa Caranavipi kasarqa kunan pay Cochabambapi kasan. Chaypi ruwayku culto de bienvenidata. Chanta pastor Davita chaypi hapispa. Y Caranapi wakin wawqimasis futisqa kasarqanku. Cochabambapipis hermanos qallakisqa kasarqanku. Despidisarqanku pastor Antoniota. Hermanos charayku kusisqa kasarqanku. Despedinankupaq. Chanta ñuqa waturqani marayku llakikunkichis. Ma entienda yataqchu kani chaqatapuni. Chay punchaypi mikhunata churraskuta quriwarqayku. Pitaq chayta wayk'urqa? Pastora Mabel wayk'usqa chaytaqa. Tiyan son conchaqapuni chay. Llampu aycha
saliendo la saliva seca. Payqa chaypis sumaqta wayk'un wawqimasis mayqa eventopis kachu pastor chayta wayk'un. Imanatachus kunan payqa despedikuña manaña atikunchu tal vez. Chanta hermanos Cochabambamanta despedinku pastor Antoniota. Chanta paykunaqa bienvenidata qunku pastor Davidman familia Antayma. Cochabamba, como ciudad tercera más grande. Chantapis pastor Davidqa chayta chanta tukuspa pastor Antonio familiawan paykuna viajanku Santa Cruzman. Payqa Cochabambapi kasarqa chanta Santa Cruzman chayamuspa ñuqaykupis visitallaykutaq tukuynaq. Santa Cruzta qhawarispa Santa Cruzqa astawan hatun Cochabambamanta. Cochabambaqa huk provincia hinalla kasan. Huch'isito pastor Antonio chayta qhawaspa manchay hatun Santa Cruzqa. Rispa ni hayk'aq tukukunchu manchay hatun Santa Cruzqa chiqatapuni wawqimasis. Santa Cruzpi kan Palma Verde. Y tiyan iskay iglesias kan uqkaq centropi kasan uqtaq Palma Verdepi iskayninkuna tantakunku uqllakunan kashan. Tukuy wawqimasis iglesiamanta paykuna chamurqanku y paykuna bienvenidata qunku pastor Antonioman familia Antayma. Chaypi hatun salonta sayarichisqanku. Chaypiqa pisqa pachaq runasini yaykunqanku. Chantapis chaypi kallantaq depósitos. Chaypi tiyan estructura cantada navideñapaq chayta waqaychisallampuni. Paykuna takispa yachaqanku paykuna takita coro gracias canciones ninta coro gracias pipikuna kashan chaypi waynas kasanku Santa Cruz pay tiyan hatun depositunku kay Boliviapipis munayku ruayta cantata navideñata chaypi invitaspas kasuna suyariyatinku ukhinatri tiyan chaypi sayarichanku cuartusta salontapis manchay hatun ruwarisanku hallp'an hatun haqaypiqa iskay canchas ima tiyan pullanankupaq. Pastor Antonioqa payqa profesional futbolmanta kashan payqa sumaq puqllarin futboltaqa paywan parlariyku Pastor Antoniota wakiputa cruceñota La Pazkunawan pullanankupaq hinata ñuqayku parlariyku ñuqayku munayta pullariyku paykunawan huch'imanta pacha adolescente sima parlaspa chantapis compartiyku palabrata wawqimasiswan tukuspa chay culto bienvenidamanta Pastor Antonio familiaman chaypi pastor qhipakusqa chanta kay lunes pasan kay semanamanta pacha payqa chaypi kasan kay lunes pasasqantataq Colombiapi retiro karqa expositor karqa pastor Gabriel Kim chaypi payqa compartirqa ñuqapis chayman rini munarqani waturita chayman chayamullarqataq pastor Emmanuel Kim Perumanta chaypi chay retirupi kasarqayku Colombiaman chayamuspa chay Colombiapi chay hallp'ata ñawpaqtan rantirqanku
chayqa llaqtamanta karunaqpi kasan paykunaqa centroman trasladakuy munarqanku centro pipis manchay karu chaypi paykuna kultuta ruwasanku chay hatun hallp'api chaypi iskay wata qhipata sinu construisarqanku hatun kaqta campamento mundial pa Colombiapi paykuna construisarqanku chay tiempo pipis La Paz manta waqmas khusqa rirqayku construisarqanku chaypi kunanqa chay tukukapunña manaña construcción kanchu hatun salón tiyan teatro hina kashan chayqa chaypi qanchis pachaq runas yaykuyatinku chanta iskay watata construirpa salón principalta chaypi uk departamentota sayarisqanku invitadospaq expositorespak chaypi uk hatun departamentota sayarisqanku chantapis visitaspa chantaqa chay ladonpi uk edificiota phisqapi seyuqta sayarichirqanku manchay k'achitu chaypi iglesia kasarqa chanta pastor nirqa chanta pastor Gabriel Kim chaypi tiyan chunka pusaqniyuq hectáreas allpa qankuna uyarinkichis testimoniotai imaynatataq Dios hinata chay hallp'ata qusqa iglesiaman chunka watasta chaytaqa construisarqanku Argentinapi pastor taqni mana kayqa tukukunqachu sayarichasaqkupuni iskay waranqa phisqa pachaq runaspaq salonta ruwariy munasanku kunan paykuna construisallankupuni departamentosta mana yachankuchurin hayk'aqchu tukukunqa chayta Señor ninchis Jesucristo hamuqtin chaypi sino tukukunqa nisanku Colombiapipis tiyan hatun hallp'an mana chayqa Argentina hinachu kasan kunankama ñuqa chayta qhawani salonta chanta tiyan uk departamento invitadospaq casa pastoralpis kallantaq y ura kaqninpitaq librería kasa chayta desayunaspa postres ruwanku cafeta chaypi tomanchis chanta cafeteriaman invitawayku chay cafeteria hawapis kanman hina kasan pastor ruwan maquinapi cafeta allin kaq cafeta Juan Valdez café chaypi tiyan chanta invitawayku chay expositor capuchinota ruwan ñuqataq café americanota mañarqani ñuqamanqa hina café gustawan chaypi iglesia manchay k'achitu wawqimas hamunku chayman chay caféwan compartispa chanta caféta upiaspa pastor Colombiamanta ñuqaykupis construisaqku nisanku chay ñawpaqinpi tiyan ñawpa construcción chayta urmaqachinqanku chayta construyanqanku astawan hatun salonta kunanmanta ruwanqanku chay proyecto yan chayta uyarispa Dios llank'an chayrayku qhipan watata ruwanqanku campamento mundialta qankuna yachankichis mayqin suyuspis kanqa chayta manachu yachankichis wawqimasis qhipan watata iskay chunka p'unchay enero killapi kanqa expositor kanqa pastor Kim Kimson Boliviaman chamunqa ima dia chamunqa iskay chunka Boliviapi kanqa iskay chunka ugniyuq iskay chunka 15 La Pazpi chaymanta qhipanta kan iskay chunka 15 iskay chunka Colombiapi kanqa
iskay chunka soqta iskay chunka qanchis pusaqniyuq Argentinapi kanqa campamento. Qhipan watata hina enero killapi kanqa. Boliviapish wakichillanqataq. Mana sino munaspa hinankichischu wawqimash tukuy Colombiaman riyta munankichis. Mana hinachu Boliviaman chamunqa imana kankuna chayta qhawarinkichis wawqimasis? Qhawayta munanku chantapis rantinqanku pastorpis qhawaymunan chay Sudamérica suyuspi Boliviatapis tiyan atin wiñayta astawan hatun kaytatin imarayku ñawpaqta Boliviapi tiyan esperanza wawqimasis akunan qhawarispa kay situacionta mana atikuspa hinan qankunarayku qankunaman chay k'achkankichis chayraykuchu qankuna qhapaq kankichis chayraykuchu qankunaqa hermanos kankichis tukuy pastoresmanta lluqsin Bolivia hermanospaq sunqunin manchay k'acha sunqunispa qhawariwanchis paykunaqa amén. Hermanosqa chantapis tiyan Diospaq sunqun kay evangeliota apaymunanku hermanosqa Bolivia hermanospaq sunqunta qhawarispa achay astawan hatun tiyan sunqun evangeliopaq tiyanankupaq kay Boliviapi tiyan suyanan astawan hatun waq suyusmantapis chayta mask'aspa chay pastor qhawaymunan imaynatachus chayta t'ukurinku qhawarinku qhipan killata Boliviapi chanta Colombiapi kunamanta pacha wakichisun chaypi kay semana ñuqapis visitaspa Cochabamba Santa Cruzta ima chanta Colombiaman chayta pastoreswan parlariku campamento mundialta chantapis Emmanuel Kim kasarqa chaypi kultupi chayta parlarispa qhipan killata octubre killapi payqa chunka kinsayuq octubre killapi chayamushan payqa kay La Pazqa manchay patapi chay altura niqta payqa hamunqa Samarispa hamunqa chunka tawayuq octubre killamanta qallarinqa ima p'unchay qallarinqa hermanos culto tukukuqtin chay qhipapi waturichis hayk'aqta qallarinqa chunka kinsayuqpi hayk'aq qallarinqa chunka tawayuq octubre killapi sut'iyayta paqarinpi sukhayayninpi kanqa tutayayninpi kanqa CLF tutanpitaq seminario bíblico kanqa 14, 15, 16 15 p'unchayta La Pazpi kanqa seminario tukuy llaqtapi Bolivia suyupi hamunqanku kay La Pazman amén wawqimasis kusisqachu kasankichis ari askas kayman hamunku umay nanawan ninku umay nanawan wiksaypis nanawan kayman chiqatapuni añuqachis allin kasanchis waqllastasmanta hamuspa mana atikunchu imapaqtaq waqllastasmanta allin kanankupaq añuqanchis wakichinanchis tiyan amén wawqimasis tukuy wawqimasis kuska wakichisun charayku waqllastasmanta wawqimasis hamuspa munayku invitayku
hermanos pa wasis ningman wasinkupis kaman hina chanta pastores pues tukuy llaqtasmanta hamunqanku pastores líderes paykunatapis iglesianchismanta hawamanta waq pastorestapis invitay munayku paykunatataq hotelman pusay munayku Coreapi mantachu yachaqanchis iskay p'unchayta kinsa p'unchayta piq wasin masenqa hermanos pa wasin masenqa qankuna pay munankichishu necesitankichis mana maynaqmanpis apanaykichis tiyan wasiykichistapis k'uchunchanaykichis tiyan chayman invitaspa mana intiyaykunchu laqha mana hinata chaypi hap'iyatsunmanchu charayku hermanospis wakichisunman wakichiyatisun Coreapipis qallarininpi mana invitaymunaqchu kani mana wasiy k'achachu karqa wasiypi faltan mana charayku invitaymunaqchu kani pis hermanos te invitaspa ministros te invitaspa ministrospis t'ukurirqanku ñuqa ministro de educación manta kani waq suyumapaspa invitanku chanta maypi pay quedakunqa hotelman kuraqninmanta apanchis Coreaman chayamuqtin mayman pusanchis ministrosta hermanospa wasriman paykuna chayanku charayku manchay paykuna t'ukurirqanku mana kayqa allinchu invitaspa hermanospa wasriman paykunaqa feynaqta allin kasarqanku chantapis sunqunkuta kicharinankupaq wakicharqanku mikhunata banqueteta pero paykuna mana allintachu mikhunkupish kanpis pero paykuna chayamuqtinku paykuna wakichinku charayku chay ministro chay atencionta qhawarispa manchayta paykunaman chay gustarqa mana entiendenkuchu paykunaqa kay iglesianchismanta coreano wawqispa coreano parlanku chayta parlarinapaq bañumanpis zita munanku mana yachankuchu maymanchinankutimanta parlanqankuri chayqa peligroso chayqa punchari usqhayta rinanku tiyan hermanos chayta hich'aykurqanku chanta compartispa kay evangeliota wasipi kasaspa paykuna qhawarqanku hermanos iglesiamanta fundacionmanta imanata paykuna wakichinku imanata sunqunta hich'anku charayku paykuna kicharinku sunqunkuta chantasi pusaspa paykuna waqarikuspa despedikunku uqllaykukuspa chanta chay ministro qhipan watata hamusaq nispa nillantaq qhipan watan riqtin mayman paykuna riyta munanku hermano kaypi wakichiy ñuqa kayman hamusaq tawan nispa ninku mana paykuna waqniqman riyta munanku ñachu chanta paykunapis yachaqanku chay ministros autoridades yachaqanku imata yachaqanku paykuna imaynatachus paykuna waqyananku tiyan pastor supar suyunkuman chayanqa chay imaynata paykuna hap'inqankuri ministros presidente ima ñuqa suykita visitaq rini hermano iglesiaykimanta manchay atiendewayku pastor suyunchisman chayamuqtin ñuqanchik imaytataq recibinanchis tiyan presidenteta presidente waqaychan o wakichin y policíataq ñanta kicharin pastor ninchis pasanapaq pastor ninchis maymanpis chayqa ñan kichakun paypaq mana traficopis kanchu maymanchis policía risan pastor mayniqmanchis risan chay policía paykuna paytaqa waqaychaspa qhawarispa apaykachan mayman pusan allin kaq lugaresman chaypi payta hap'inku charayku ministro chayta yachaqaspa kay lapaspipis kikillantataq kikin ruwaymunanchis imanataq qankuna chayta qhawarinkichis ñuqanchis inscripciones kanqa munankichu qankuna hap'iyta wawqi masista pastores lideresta waq lugaresmanta hap'iyta munan chayta inscribispa hinata wakichisun mana yachanchichu hayk'atsu hamunqanku chayta hinapis ñuqanchis wakichisun kunanmanta pacha chunka tawayuq p'unchaymanta pacha chunka pisqayuq p'unchaymanta chunka suqtayuq
octubre killapi hatun seminario bíblico kanqa chanta Pastor Emmanuel Kim qhipan p'unchayta chunka qanchis ñuqta payqa kutiripunqa suyuman hinata ñuqayku suyasayku wakichisayku hermanos kunamanta pacha ñuqanchis wakichisanchis Pastor Emmanuel Kim hamunanta chaqatapuni tukuyña yachankichis ama llullakunkichis may yachanichu may iglesia willawanchu nispa maymanota chamunchu nispa mana nichischu charayku kunanisaykichis tukuyña kayta yachaqankichis mana pipis llullakumanchu llullakunkichis chayqa plaga sinu chayamunqa ma llullakunaykichis tiyan wakichisunchis kunamanta pacha chay hatun seminario bíblico niqta CLF Pastor Emmanuel Kim ñawpaqta wakichisayku CLF-ta expositor ñuqa kasani chunka hisq'uniyuq kay killapi zona surpi wakichisayku CLF-ta chaytapis kaymanta aqasayku zona sur zonas chay reunión zonal kapuanchis paykuna wakichisanku hermanos mana yachanku chay mayqan zonamantachus kanku chayta watuychis iglesiapi hinamanta wakichisun kuska pastor chayamunapaqpis kuska wakichisun ama pipis aqakuychischu kayqa hatun bendición kasan Diospata chanta qankuna kay evangeliopaq hich'aykuspa kay eventopaq Dios bendiciwasunchis chanta zona sur ñawpaqta ruwanqa CLF-ta chaypiqa imaynatachus chamuspa expositor ñuqa expositor kaspa compartisunchis CLF-ta zona surpi chunka hisq'uniyuq kay killapi kasan kay La Paz llaqtapi La Pazpi kallantaq zonas chay zonasqa tantakunanku tiyan chay zonaspi encargado tiyan guía tiyan chay encargado de área chay encargado niqta sonqollawan wakichinanchis tiyan kay La Paz llaqtapi altopi hinataq altopi astawan zonas tiyan astawan hatun alto kasan charayku paykuna tukuy niqpi ruwayatinku altopiqa CLF niraq expositor chamusaqtin ruwanqa CLF-ta chanta qallarinqa entrenamiento predicadores paq kay evangeliopaq ima evento kanqa chay qhipapi allintachu uyarisankichis entrenamiento kanqa predicanapaq kay evangeliota predicanapaq imanatachus qankuna tukuy wawqimasis participaspa predicador kanaykichispaq kay evangeliomanta chayrayku chaytapis ruwallasuntaq chayrayku tukuy participaychis wawqimasis mana llapallachu chaypiqa waq sedesmantapis hamullanqankutaq diáconos guías paykunapis participallanqankutaq munankichis qankuna ininkichis ñuqa munani kay evangeliota predicayta nispa expositor Perumanta hamunqa hatun eventota ruwanqa chay eventopi kanaykichispaq ñuqapis evangelizayta munani ñuqapis munani predicayta kay evangeliota hinata participaspa yachaqaspa atinkichis evangelizayta chayrayku qankuna niqta asqa runas vecinos familias tukuy uyarinqanku kay evangeliota chanta hatun seminario bíblico kanqa chayman chayamullanqankutaq paykuna Pastor Emmanuel Kimwan amén wawqimasis ñuqa hinata willasaykichis niraq chayamusaqtinku imata ruwanaykichis tiyan pikunachus wasinkuman invitaymunanku chay horaspa wakichisunchis chantapis CLF chanta entrenamiento kallanqataq predicanapaq kay evangeliota hinata ñuqanchisqa wakichisunchis hermanospis mana invitashllapachu yachaqaspa iglesia sonqowan kuska wakichisunchis kuska expositor chayamuqtintaq asqa runa hunt'amunqanku La Pazman chanta tukuy niqpi la Bolivia suyumanta
paykuna hamunqanku uyarinqanku hermanos. Kaykama ñuqanchis willarinchis uchikanta imatas wakichisun chayta. Charayku hermanospis imatachus watuymunankichis chay atinkichis waturita y sunaykichispi. Ñuqa kaypi pastor hina kaspa qhawaspa wawqi masista paykuna iglesiaman hamunku kay palabrata willaq. Kunan Hechos libruta ñawirinchis phisqa t'aqapi kayta ñawirispa Dios imata munan parlayta, imatataq transmitimunan chayta ñuqanita atiykichis. Ukuti iskay kuti uktawan ñawirispa Dios munan ñuqanchis entiendenanchista. Kay Diospa palabranqa atini ñuqa compartita chanta parlayta wawqi masiswan. Pero mayqanta kasan dificultadi kaypi wawqi masis hamunku kanpis mana puñuspa allinta uyarinku. Pero wakin wawqi masis sumaqta kutichimunku kanpis amen amen nispa allinta uyaris. Kaypi mana ñuqa hina qhawani wawqi masista allin paykuna kutichimusanku kanpis mas rich'asqa uyarisanku kanpis mana puñusankuchu uyarisanku Diospa palabranta, pero chay wawqi masi hap'isanchus manachu chayta sonqonpi mana qhawayatinichu o chay hermano arinisanchus chayta mana atikunchu qhawayta mana ñuqa sonqonku ukhuta qhaway atinichu. Imaynatataq ñuqa kay hermanota entiendeyatimari, entiendesanchus manachu chayta kay hermano hap'isanchus manachu palabrata chayta imaynata mana kay chiqachu kashan kanpis chanta hermano samaspa imaynata entiendenqa allintachu entiendesan manachu mana allin entiendespa hinasan qankunapis kayta qhawayatinkichis pero hermanori qhawan ñawishniwan disparawan allin uyarin makuyurikunchu ñuqa watkutiri allin kutichimun. Chay wawqi masi entiendesanchu allinta manachu? Entiendesanchu manachu? Hinata tukurin. Mana tukuychu hinata uyarinku tukuy imaynamanta wakinkuna uyarinku. Mana paykuna sonqonta qhawayatinichu. Pero allinta hap'isankuchus manachu allintachu entiendesanku manachu chayta mana qhawayatinichu ñuqaqa. Pero imaynatachus parlanchis wakin hermanos puñusanku. Predicadora pi paykuna puñusanku. Ñuqa chay hermanota tiyan ch'ampa sonqopi hina ñuqa t'ukurini, pero wakin hermanos re mensajeasanku celular necta. Imaraykuta ma palabra uyarinchu. Ñuqa chayta ñuqa qhawani entiendenchu allinta sin entiendesa hina ñuqa qhawarini. Wasinpi ujinatataq kawsaynin kasan familian wawasnin chanta negocio vecinosnin trabajadorosninpis callipipis qankunata rinkichis qankuna paseamunkichis visitaspa mana ñuqa ladoykichispi kayta atinichu mana qhawariyatinichu imantachu kashankichismantachu imantachu wawasniykitapis yachachisankichis negociokichispipish llullakuspachus mana llullakuspachus mana ñuqa chayta watuykachay atinichu cultupiqa hinata yachaqan pero wasipi imaynata tiyasan mana qhawayatinichu mana kawsayninta qhawayatinichu chanta ñuqa wakin kuti waturini imayna kasanki wawqi masi allin kasani familiayki matrimonioyki ñuqa pay allin kasan nispa qhawarini. Pero mayqanta dificultad ni kasan ujinataq kasan.
kaypi panita uyarinkichis hermanos, pero wasiykichis kutirispa hinataq kaypi kasqamata horata uyarispa chay palabraqa chay palabra guiaspa chay yachayta qospa kallpachaspa tukimata qospa ñuqanchimata t'ukurinchis kay pulpitupi ñuqa t'ukurini kay hermano allinta uyarispa kunanqa wasiman kutirin uyarisqanta chay palabra payta guianqa chayqa punchariwan hermanos matrimonionpipis wawasnita yachachispa chay palabra niqta ima palabratachu uyarin ruwanqa hinata ñuqa piensani payqa guianqa compartenqa kay palabrata uyarispa kikillantataq matrimonionpipis wawanwan negocionpi kay Diospa palabranqa llank'anqa ñuqa hinata piensani chayqachu kay kasan hermanos chayqa kaqchu kasan chayta creatimanchu ñuqa o watusaqchu uqmanta uq qankunaq laduykichikpi matrimonioykichispi imayna kasanku manta parlasanku imayna kasankuri ñuqa kayta watuspa allin kasan nin ñuqa tukuy chayta creesaqchu manachu wawqimasis kutichimuaychik chayta pastor 100% cree ñuqapi ñuqa uyarini kay palabrata ñuqa wasiman kutirispa ñuqa hina ruwani hinata ñuqa ruwasani chayta creatimanchu ñuqa chaypi creatimanchu hermanos imapi ñuqa creeman hermanos qankuna kunan uyarichis hamuspa chanta anotasankichis kanpis ñuqa chay hermano anotaspa yachaqasan kay palabrata payqa chayta kikin ruwanqa maypi hina ruwanqari wasinpi kawsayninpi chayrayku matrimoniuspipis imata ruwanchis parlananchis tiyan ministros reunionesninpis ima ch'ampa kaqtinpis matrimonio kama kayla matrimonio mapakun chayqa matikunchu matrimoniopi problemas tiyan chay kawsayninpi mana atikunchu avanzayta matrimonio kama ñawpaqta uk'un chay parlaspa matrimonioswan qankuna parlankichikchu manachu matrimonio kama llarqawan arroz apamuy nispa mikhuy apamuy misk'i mikhuyniyki warmiy mayllakusaq mayllakun kunan sayk'usqa kanchis puñunachis qankuna matrimonioykichispi imayna kawsayta pankichis iglesiapi uyarinkichis matrimoniopi imataq astawan allin kaq kasan parlari parlarispa ch'uytamanta parlaspa yachachispa palabrata uyarispa pero qankuna matrimoniopi hinatachu rurankichis manachu ñuqa chunka suqtayuq watataña kaypi kasani ñuqa tukimata kaypi parlani tukuy imaymana libruta qhawarini hinata parlanchis chayqa punchari kikinta parlaspa hinanchis kanpis ñuqa uyarispa matrimoniota wasiykichispi imata ruwankichis imata parlankichis wawaspis kikillantataq wawaspatapis tiyan asqa munaykunasnin tentacionesnin kay pachapi jovenespatapis jovensuwanpis ñuqayku parlayku k'acha kawsaynin kananpaq paykuna organizanan t'ukurinan tiyan kawsayninpi ukmanta parlaspa horariospa hinata ruwaspa jovenespis iglesianchispi kay Boliviapi jóvenes manchay k'acha kaspinanku inteligencia sistema programación administración de empresas hinata manchay sumaq kasaraw kaspinanku qankuna qhawarichis chayta
pero mana organizankuchu horariunta, mafunt'ankuchu horariunta, ma hinata ruwayatinchu. Astawan t'ukurin hatunmanta chayqa ñuqa wasiyta sayarichisaq, ñuqa gerente kasaq, doctorchus kasaq, hinachu kanqa manachu wawqi masis, hinachu kanqa manachu? Pero hina hayk'a kanqa mana tiemponta allin organizaqtin chayqa mana atikunqachu hina ruwaytaqa. ¿Entiende atinkichichu kayta, hermanos? ¿Entiendenkichichu? Mana sino entiendechikunichu. Hermano, qankunapis espiritual kayta munankichis, fe niyuq runachu kayta munankichis o aychaman k'asqaskachu kayta munankichis. Kuraqninmanta, hermanos kaspa, paqarinpi hamunku palabrata uyarinku, munanku kayta runas fe niyuq kayta, espirituales kayta. Dios le ank'anqa kay runapi. Chayqa punchari? Chayqachu qankuna hina munankichis. Ñuqanchisqa suyanchis kanpis. Pero ruwananchis tiyan, imata ruwananchis tiyan? Base imayganta kasan? Ima horasta chamunkichis? Culto ima horasta qallarin? Chunka panita. Ima horasta kaypi chukusqa kanaykichis tiyan? Chunka chinini ñawpaqta hamunaykis tiyan. Ima horasta kaypi chukusqa kanaykis tiyan? Hisq'uniyuq pani kusqaniyuq chukusqaña kaypi kanaykichis tiyan. Kay semana allin kani. Kay dificultad ni tiyan. Ñuqa munani allin yachiyta. Pero Diospa palabra niqta, Dios atin allin yachiyta. Chanta chaypi t'ukurispa. Chayrayku kinsa chunka chininita ñawpaqta hamunkichis kaypi chukusqa kaspa, astawan allin kayqa kasan. Pero chunka chinini ñawpaqta, ima horasta kaypi kanaykis tiyan, chunka minutos ñawpaqta, 9:50ta kaypi chukusqaña kanaykichis tiyan. Chaypi chukusqa kaspa, chayqa sutiku. Ima chay sutiku ñuqanchis parlanchisña. Base, kawsayninchispaq kasan. Mana parasanichu ni ima hatunmanta. Base ruwanan tiyan, chayqa necesario kasan. Mana chayta ruwan chayqa ima kasan? Llakiykunas kawsaninchispaq edificio sayarinkichis chayqa niraq construisaspa chay edificiota, chunkapis ñuqta, iskay chunkapis hatun, ñawpaqta ruwananku imata ruwananku tiyan ñawpaqta? Chay baseta, zapata nisqata, y cimientosta ruwananku tiyan. Chayta ñawpaqta chayqa sumaqmanta kasan. Mana chaywanqa mana atikunchimatapas sayarichiyta. Kay creencia kawsaypis kikillantaq, hermanos, tiyan kanan tiyan basenchis. Bibliata chunka kuticha, pachaq kutita, waranqa kutita ñawirinanchis tiyan. Ofrenda y diezmay chay basenchis kasan. Mana chayta ruwankichis chayqa, chay patapi qankuna sayarichinkis wasita chayqa tukuy ima urmaykun. Tukuy ima urmanqa, fracasanqa. Chayqa punchari wawqi mas entiendenkichischu kayta? Chay cristiano basenqa, kay salvación hap'iytawan, mayqanta kasan base, hermanos? Mayqanta kasan base? Bibliata ñawirispa, profetas, chay base, chay guía, iglesia manta, chay kasan baseqa. Ñuqanchis mana pastoreswan, mana Diospa sirvosniwan, imaynatataq uyariyatsuman kay evangeliota? Qankuna imaynata uyarinkis kay evangeliota? Pastor Andrés predican ari. Chay payneta haqaynekta predican. Pero kay hermano predican kay evangeliota. Imaynatata salvación ta hap'iri? Sapa qankunamanta pitz qankunama predicasunkichis. Chay hermano imaynamanta salvación ta taripari? Kay hermano imaynata yachaqarqa kay evangeliota predicayta? Imaynata yachaqarqari?
chay base niqta, chay profetas niqta. Pero wakin kaq hermanos, hamunku kampis temprano hamunku watata, pero mana basewan tukuy ima urmanqa chay base sumaqmanta kasan. Amen wawqimasis. Imarayku horariomanta sapa kuti parlanchis chunka phanita kaypi kanakistin. Pero imanata parlanchiri? Ñuqa kaypi 9:50 ta chukusqaña kanakisia, pero mana kaypichu kasankichis. ¿Entiendakichichu, hermanos? Ah, pastor, exageran nispa ninku wakinkunaqa. Chaqapuni. Wawasninchispis iglesiapi yachaqanku, wawasninchista yachachinapaq. Mayqanta kasan chay principal yachachina kaq? Mayqanta kasan, hermanos? Qonqankichischu? Hayk'api vendenkichis? Chunka bolivianos? Chay yachachina, mayqanta allin kaq yachachina kasan wawasninchispaq? Chay base mayqanta kasanri? Yachachinanchis tiyan fey niqta munasqa wawqimasis. Nanan kampis chaqapuni wawqimasis. Ari hermanos, runa onqosqa cáncer niyuq wañunqachu manachu? Cáncer niqta wañunqa. Chay cáncer wañuchinqa. Kayta yachaspa médico imata ruanri? Nichu hina médico ruan? Hina cáncer niyuqtachu saqi? Ari cirugíata ruankunan punchaypi. Kuraqnimanta cirugía ruanku. Chay cáncerta, chay virusta urqunankupaq. Cirugía ruanankupaq khuchunanku tiyan. Imayna khuchunanku tiyan? Chay kuchilluwan khuchunqanku hina cirugía ruanku. Chayta p'akispari? Nananchu manachu? Qankunatatas kaspa wawasnikichis onqosqa kaspa saqanqachu manachu? Qankunatatas hina saqankichischu manachu kuchuyta? Ñuqanchis t'ukurinchis. Munasqa wasi virus niyuq chayqa wañuchiqa qanqa chayta saqankichu manachu? Mapipis imata nimunchu. Makinchis uqharinchis chayqa astawan fácil kaspa hinan. Pis cáncer ñuqasa doctorwan parlarisun. Saqanqachu makikichis uqhariychis? Makikichis uqharis. Mana hayk'a saqisunchu? Imanatataq wawaypa cuerponta khuchunqa mana hayk'a saqisaqchu? Tukuychu saqankichis? Imanatataq wawasnikichis cuerponta khuchunkichis? Llakisqa putisqa kankichis. Imanataq chayta saqwachis? Saqankichischu manachu khuchuqta? Tukuy makisninkuta uqharinku. Saqanqanku khuchuqtani. Yachanku imayqichus aswan allin kaq kasqanta. Nananqa kampis chayqa, pero vidan salvana kasan astawan allin. Ñuqanchis hermanos kay iglesiapi palabrata qonchis teoriapi. Ima kashan chay? Teoría. Chay wasiman kutirimuqtin kawsaynikichispi yachaqaran tiyan. Imata ruwanqankuri? Imata ruwanqanku? Qankuna teoriallatachu ruwankichis? Universidadpi yachaqankichis chanta pasantiya ruwanku. Imataq pasantiya kasan? Chiqa kaq. Teoriaqa teorial kashan. Práctica waqta kasan. Kunan paqarinpi ñuqa munani compartiyta tukuy chayta qankunawan. Iglesiapi qankuna yachaqankichis palabrata uyarispa, kay palabraqa hatun
atiniyoq. Imata ruwankichis wasiykichikman kutirispa qankuna sapaykichis kasaqtiykichis hawapi kasaspa qunqankichis menospreciankichis imatash yachaqanchis chayta chanta imata ruwankichis imaynamanta practica ruwankichis qankunari yachaqankichis faynaqta yachachispa pero chayta ruwaspa maqanakunkichayqa nanan kuchilluwan khuchunkichina wawaypa cuerpota khuchuspa chayqa nanan antes ama khuchuychu nanan hinatachu parlayatankichis mana khuchuy urqu chay virusta wañuchiy doctor nispa amen khuchuy chay virusta chay khuchuspa urqu doctor nispa mañankichis kawsayninchispipis kikillantataq waway nanan ñuqa atini qoyta mana paykuna sunqunkuta q'aywananku tiyan hinata practicananku tiyan yachachinanchis tiyan wawaykichis kaqtin nanan cirugía ruwaqtinpis nananchu manachu nanan qhaparin mamay wañuchisawan nispa qhaparinku imarayku saqinki kuchilluwan khuchunawankuta pero cirugía tukukuqtinri allin siraygurqanku mamay qhawari chunka iskay chunka aguhachus nana agujas khata pero cirugía tukukuqtinri imayna qhipakun imayna qhipakunri imayna tukuchan allin kashan chanta chay virus hina wañupun astawan allin kay kawsaymanta kasan imaynata qankuna kayta qhawarinkichis allinchu kasan hermanos pues kikillantataq uyarispa unaq Bibliapi mas q'arisisun Jeremías qhawarisun Jeremías libro qhawarisun chillayninpi iskay q'aqapi qhawarisun chillayllata ñawirisun qankuna ñawiriyatinkichis chillayllata kayta Ilcias nichu tarinkichis Jeremías iskay t'aqapi chunka kinsayuq chillaynita qhawarisun hermanos pikuna chukusqa kasankichis qhipapi tarinkichis ñachu Jeremías iskay t'aqapi chunka kinsayuq chillaynita tarinkichichu hermanos iskay kinsa ñawirisun aylluyqa iskay imaspi huchallin ñuqata saqirpariwanku ch'uwa kawsay futuri yaku hina kasaqti allakurqankutaq quchasninkuta yakustaq mana sayachiq quchasta Dios ñuqanchista qhawarirqa iskay saqray imasta qhawasqa Dios imata qhawarqa iskay saqray imasta ñuqanchispi charayku Diosqa sayarin ñuqanchispa contranchis mayana payta atiwanchischu Dios ñuqanchis contranchispi sayarin chayqa tukuy ima matikunchu ruwayta chayqa punchari imarayku mana avanzayatinchikchu chayqa punichari pero yanapaspa astawan fácil qankuna wicharispa ñanta wicharispa pichus qhipaykichista tanqaspa hamun chayqa mana wichariyatinkichikchu astawan fácil yanapasuqti yanapaqa kaqtinqa imaniyta munan sayaykuyri chay wichayta wicharispa imaynatataq wichariyatsunmari llasa kawsayninchik kaqtin kaypipis Dios qhawallarqataqnin iskay saqri masta sunaspi Dios imata ruwanri ñuqanchista
sayachiwanchis mana taskiyatinchis churayku llasa kawsayninchisqa mana kanchu pipis qhipanchis mata tanqaqqa ñawpaqpiri tiyan pichu sayachiq tukuy imata mas ruwayatinchikchu tukuy imapis difícil kaspa hinan imarayku Dios kayta ruwanri kay chunka kinsayuq t'aqata ñawirispa iskay saqra imasta qhawasqa mayqinta kasan ñawpaq kaq saqra kaq ñuqata saqirpariwarqanku nin kaypi ñawirispa aylluyqa ñuqata saqirpariwarqanku huk ch'uwa kawsay futuri yaku hina kasaqti imata saqirqankuri saqirpayay imanita munari saqiray t'aqakuy chay saqirpari nita munan t'aqakuy imanita munan kay ma importanchu Diosqa chiqapunchari Dios saqirparqa mana imatapis qhawarirqachu waq palabrata parlaspa chayqa menosprecio nin imata kasan kay hermanos menosprecio Dios palabranta menosprecia entienden kichillo chay kasan t'aqakuyqa Dios chay saqra ñawpaq saqra ruwaykaq mayqin kasan ñuqata saqirpariwanku imanita munan Israel llaqtakuna aylluyqa nin iskay imaspi huchallin ñuqata saqirpariwanku paykuna ima situación kaspapis saqirparirqanku palabrata chantaqa paykunaqa planninta yachayninman hina ruwarqanku mana ayllullapichu chantapis imayna kasan kayqa Diospaq palabran quwanchis chayta waqladuman chuqarpanku astawan allin mayqanta kaspa hinan yachaynin t'ukuynin chaypi saqirparqanku nin chiqapunichari iskay kaq saqra kaq ruway mayqanta kasan hermanos iskay kaq saqra ruway mayqan kasan señorta saqirpaspa qhesachaspa Diospaq palabranta chanta ñuqanchisqa imata ruwanchisri allanchis nin qankuna kawsaynikichispi imana estankichis ñuqanchis imata necesitanchis kaypi Diosta saqispa paykuna ayllasqanku nin allakurqanku nin quchasninkuta paykuna necesitanku yakuta Diosninchisqa kasiyan ch'uwa kawsaq futuri yaku pero chayta saqispa yaku paykuna necesitarqanku charayku chay Israel llaqtakunaqa allarqanku nin quchasninkuta chay quchaspitaq mana yaku sayaqchu nin paykuna allin allarqanku kanpis nin pero yaku tarirqankuchu paykuna yakutapis tarirqanku kunan qhawarisun iskay t'aqapi Jeremías libro chunka 15 chishayninpi aylluyqa iskay imaspi huchallikun ñuqata saqirpariwanku huk ch'uwa kawsaq futuri yaku hina kasaqti allakurqankuta quchasninkuta yakusta mana sayachiq quchasta paykuna necesidad ninkunaqta paykuna allarqanku nin cisternasta chay quchaspi yakuta churarqanku pero chay quchas yakuta mana hap'iyatiqchu imanita munan kay chay ñuqanchis llank'anchis kanpis y imapis sipullan mana funt'achiyatinchikchu chay quchaman imata nima allin yachiyatinchikchu kunan paqarin tal vez hermanos kawsayninchispipis ñuqanchispis allanchis kanpis llank'anchis kanpis ñuqanchis ruwaspa hina kaspina pero mana kawsayninchisman chayqa funt'anman sunqunchis funt'anchay mayqanta kasan ch'ampa llik'isqa kasani ñawpaqta karunchakurqanchis Diosmanta
chaynekta kunapaqarin atinchis tukurita hermanos. Ñuqanchis imayqanta kasasaqay qankuna uyarinkichis chay hijo prodigumanta uqtataqta iskay churishnin karqa. Niraq tatan wañupusaqtin ima karqari chay iskaynin churishnimanta kuraqqa sullk'akaqtaq herencianta mañarqa. Tatay qoway herenciayta nispa chayqa ñuqapaq kasqa. Wawan chayta mañaspa tatanmanta tatanqurqa. Chayta haywaspa tatanman chay sullk'akaq wawanqa karuman ripusqa. Karuman ripuspataq imata ruwanri hinamanta payqa malgastasqa tukuy imasninta. Y necesidad ninaqta payqa llank'asarqa chaypi khuchista michisarqa ma atirqachu wisanta funt'achiyta chayta qhipakurqa ñuqa kaypi llarqaymanta wañusani nispa qhawarikurqa. Hinata chanta pesachikuspa tatanmanta yuyarikuspa payqa wasinman kutirin. Wasinman kutiriqtin tatan payta k'aminchu siq'unchu payqa suyasarqa tatan siq'unanta maqananta pero mana hinachu karqa tatanqa suyasarqa huchasninta pampachaspa kay wawa chinkasqa karqa kuna kutirimun nispa kusisqa tatan churakurqa. Ñuqanchis kayta yachanchis uk dia pastorqa chayniqa huch'illa kashankanpis chaypi kasan tukuy runas chay kawsaypi. Wakinkuna maypi kasanku maynaqpi kasanku wakinkuna tatankuwan tiyashallankupuni. Wakinkuna maypi kasanku mañasanku tatanmanta herencianta. Wakinkuna maypi kasankuri karuman ripunku wasinmanta karunchakunku. Wakinkunari maypi kasanku gastasanku chay bienes hap'isqanta. Wakinkuna maypi kasanku khuchista michisanku. Wakinkunari pesachikuspa kutirinku paykuna tatankuwan kasanku. Allinchu kay kasan hermanos? Biblia pipisilla kashankanpis kay historiaqa pero chaypi tukuy kawsayninchis kasan. Qankuna kayta uyarispa maynaqpi kasankichisri? Chay hijo pródigo historianpi maynaqpi kasankichis? Qhawayatinkichichu kayta hermanos? Maynaqpi kasankichisri? Tataykichis tiyashallankichispuni manchay k'acha nispa. Mañasankichichu bienesta. Kay kawsay hina kasan hermanos. Kay uk iglesiata visitaspa chaypi t'ikas kasarqa t'ikachanapaq pulpitupiqa. Chay t'ikasqa mana nachu t'ikaschu kashan chay mana chayqa artificial. Imana qhawakun kay t'ikasri? K'achachu qhawakun? Kay t'ikasri? Kanchu kay t'ikasta kawsaynin hermanos? Imana qhawakun kay? K'acha qhawakun. Pero mana kawsay kanchu kay t'ikapiqa. Pero kaypi pastuta qhawaspa kaypi qoras tiyan mana k'achitachu qhawakun. Pero chaypi tiyan ima tiyan? Kawsay tiyan. Iglesiapipis kikillantaq wawqimasimanta qhawayatinchiri kay hermano kawsaynius kasan manachu chayta. Imaynataq qhawayatinchis? Kay hermano wañusqa kasan. Imaynatachita qhawariyatinchisri? Nichu saman llanqarispa makuyukachanchu hina wañusqachu. Imaynata kayta qhawariyatsuman kay artificiales t'ikata hina? Imayna kay qhawakun? Mana kawsay kanchu chay artificiales t'ikapiqa. Amapis t'ikakachunchu pasto si. Chay pastuqa chay qorasqa kawsayniyuq kasan. Sapinmanta pacha conectas kasan. Pero artificial t'ika mana kanchu chayqa. Wañusqa chayqa kasan.
Kayma hermanos hamuspa, palabra tuyarispa. Chanta ñuqanchis sacrificanchis, sirvinchis. Allinchu qhawakun kay manachu hermanos. Nichu allin qhawakun. Allinta sirvispa imaynatachus pasar palan 9:30 kaypiña chukusqa kanaykichis tiyan. Tal vez chayqa k'acha qhawakusphinan. Pero mayqantaq taw sumaqqa kasan kaypi hermanos. Kawsaynikichis kananpaq. Conectay. Chay pastoqa saphiwan conectasqa kasan chayrayku kawsayni tiyan. Pero artificial t'ikari mana conectasqachu kasan. K'achito qhawakunkanpis. Hermanos, iglesia hamuspa. Asqimas allin ruwarinku. Pero mana conectasqa kasan chayqa. Diospaq mana Diospaq palabran kanchu imayna kawsaynin kanqari. ¿Entienden kichu kayta tukuy? Kunan paqarin k'amitaykichis pero hinatapis kayta yuyanikichisman churashani ukuti iskay kutita. Ari hermanos, iglesia hamukichis kaypi sumaqmanta imata hasta un allin kaq kasan, kaypi ruwana kasan. Recepción guía. Hasta un sumaqmanta mayqanta kaypi kasan, conectay. Diospa palabranwan, Dioswan, iglesiawan, Diospa siervonwan. Desconectasqa kashankichis chayqa, ruwashankichis kanpis, chay artificial t'ika hina k'achito qhawakun, sumaq qhawakun, pero mana kawsay kanchu. Creencia kawsayninchis kikillantataq iglesiaman hamuspa conectakuy, piwan conectakunanchis tiyan? Pastor Andrés wanchu? Piwan conectakunanchis tiyan? Dioswan. Imanata Dioswan conectakusun? Israel llaqtakuna iskay saq rimasta ruwarqanku. Ñawpaq sara kasu mayqanta kasan? Saqirqanku. Kawsayninchispi Diosta saqirqanchis. Chayqa ayllanchis karunchakun iglesiamanta, pero sumaqmanta mayqan kasan? Sonqonchismanta pacha. Diospa palabranta saqirqankuña. Iglesia yachachisqanta saqiran. Imata hap'irqa? Chanta yachayninta. Tukuyninta, chay astawan allin kaq qhawarqa. Diosta saqispa, Diosmanta t'aqakuspa, paykuna tiyan necesidades kawsananchispaq, kusiypi kawsakunanchis. Imata ruwanchis chanta? Allanchis nin. Imata allakusqa? Allisallankupuni. Chay qochasqa Dios qhawan. Diosmanta karunchasqa kasqanta, Diospa palabranta saqirankuña. Kawsayninchis ruwasanku kanpis, pero kawsayninchisqa huk cisterna. Imayna kawsayta kasan? Chay chuqanku. Mana hayk'aq chayta hap'iyatinkuchu. Chayqa mana allinchu kasan hermanos. Hasta un sumaqmanta hermanos, conectakuna kasan Dioswan. Dioswan conectakuspa, chaymanta pacha hap'inchis tukuy bendicionesta hap'inchis ñuqanchisqa. Kuna paqarin hasta asquita parashanchis niraq hechos libroman yaykusaspa ukuti pastor parlarqa testificarqa salvación hap'isqaymanta pacha qankuna uyarinkichis testimoniota pastor man gustaq llullakuy mana llullakuspa imapsa mana kawsaytiqchu chanta parlaspa llullakuspa unchay pastor pis hapisqa salvación hapispa Jesús sonqonchispi kasan. Imaynatachus acostumbrakunchis k'acha bendisisqa kawsaypi. Pero pastor pasimimanta mana t'ukurispa llulla kaq lluqsirqa. Chanta kutirispa payqa ñawirispa bileta salvo kasqanta tariparqa. Charayku sonqoypi pita kasan? Pita sonqoypi tiyan, hermanos? Jesucristo kawsan sonqoy ukhupi. Dios kasan sonqoy ukhupi. Gustan imata gustanman pastorman? Llullakuy.
payqa llullakuymuna pero sunqunkupipi kashan Jesucristo. Jesucristo parlan, imata parlan Jesucristo? Mana gustanchu llullakuy. Pero ñuqanchis mayma gustawanchis llullakuy. Charayku pastor uyarispa, kan Jesucristo ma gustawanchu. Llullakun chay karunchakunqa ñuqamanta, ma gustawanchu llullakuy. Ñuqanchiri imayna kawsayta kawsakuymunanchis? Jesus imayna kawsayta munan ñuqanchispaq? Diospi qayllalla kananchista chayqa puchari? Ñuqa mana t'akakusaqchu Jesusmanta. Jesus qowan salvacionta gustawan yachayniyman hina. Chay tukuy ima ñuqamanta gustawan pero ñuqa chayta saqispa uqlla ruwakunqa. Piwan uqlla ruwakunqari? Jesucristuwan. Chaypi taskirispa pisimanta pisi payqa kay fe kawsayta avanzarqa. Kay fe kawsay mayqanta kasan? Ñuqanchis chayta comparaspa iglesiaman hamunchis, uyarinchis, uyarispataq Jesus ñuqapi kasan. Pero ñuqapi yachayni gustawan. Chay munaykunasni ñuqanchis kay tukuyma kasaqtin imata saqanchis ñuqanchis? Qankuna imata saqankichis? Qankuna Diostachu saqankichis o yachaynikichista saqankichis? Entiende yatinkichichu kayta hermanos? Imata qankuna saqankichisri? Hermanos watuwanku. Pastor Domingo familia tantakuna tiyan imata rosaq? Mana tantakuya tiykuchu. Imata rosaqri? Domingo kanchu manachu culto. Pero kallanta necesidades ni. Chay iskaymanta imayganta qankuna saqankichis? Cultutachu saqankichis? O chay familiaykichis tantakunaykichis tiyan chaytachu saqankichis? Mana chayqa atikuspa hinanchu hermanos. Kunan paqarinpi Israel llaqtakuna iskay saqras ruwarqanku. Charayku Dios, charay contrampi sayarirqa Israel llaqta contrampi. Mana saqanchunin uqnin kaqnin saqirqanku. Imata saqirqanku Dios palabranta. Chanta hap'irqanku tukuyninta. Chayta saqispa necesitanchis kawsayninchista. Charayku mask'anku paykuna chanta kallpachakunku llank'anku chayta saqispa imaniyta munan kay? Llank'an ripun. Diosmanta karunchakuspa Diosta saqispa ma ima ruwakuyatinchu. Chayqa punchari waqaymasis Hechos libruta ñawirinchis. Ananías, Zafira, chay matrimoniopi paykuna p'unchay riqsispa yachaspa Jesucristuta paykuna mamanchay gustarqa qatirqanku. Ñuqapi Señorpi creespa tiyasaq, Señorta qatispa kawsakusaq. Qatispa imata qhawarqanku paykuna? Hermanosqa benda kanku hallp'asninkuta, benda kanku tukuy imanta. Chanta apamuq kanku. Pastores ñawpaqiman apóstoles tantaspa tukuy hermanos qusqa tantakuspa tukuy qusqa tantakuspa tukuyma ruwaq Dios tukuy necesidades ninta funt'aq maymapas faltaqchu paykunapaq. Hechos libruta qhawarillasuntaq hermanos. Tawa t'aqapi
15 chunka iskay niyuq t'aqapi ñawirisqa uyarinkichis kayta. Chay chika creqkuna yuyaylla sonqolla karqanku. Mana pipis niqchu kapuynin paypallata kasqanqa. Mana chayqa tukuy imas tukuy niyuqta karqa. Apostolestaq imatachus yachasqankuta testigos hina manchay atiywan willasarqanku Señor Jesuspa kawsarimusqanmanta Diosta askhata yanapaq tukuyninkuta. Paykuna ukhupi mana pipis pisichikuqchu imaraykuchus hallp'asniyuqkuna wasisniyuqkuna ima chay kapuyninkuta bendespa qolqeta apamuq kanku. Kinsa chunka pisqa chillaynin ñawirilla suntaq. Chay qolqetaq apostolesman haywaq kanku paykunataq zak'iraq kanku sapa uqman maychus pisichikusqankuman hina. Paykunapaq astawa hatun kaq karqa Señor Jesucristo. Imanata kayta qhawarinkuman chanta kay Señor kay kawsayta quwanchis, salvacionta quwanchis, charayku uqlla ruwakunku. Chanta paykuna uqlla kaspa qatispa, paykuna ukhupi wakinkuna qhapaqkuna wakinkuna pobres, pero paykunatachus imasninku kaq chayta bendeq kanku, hinata haywaq kanku apostolesman. Paykunaqa khusqa Señor man tukimaquq kanku, nimapis paykunamanqa Señor faltachaqchu. Hina qillqasqa kashan faltaqchu imapis paykunapaq, maymapis faltaqchu. Qhapaqpis kachun, pobrepis kachun, sonqollawan, chaypitaq Ananías Safirawan, chanta Señorta riqsispa khusqa kanku. Paykuna imanamanta hina tiyaq kankuri, Señor himanata tiyayatimari. Paykunapis Señorta qatispa munaq kanku. Kawsayniypipis hallp'asniyuq kaq kanku, bendeq kanku. Ananíasman Safirawan bendespa imaynamanta apamuq kanku Pedro ñawpaqinman. Hechos pisqa t'aqapi iskay chiklayninta ñawirisun. Ananíastaq warminpaq yachasqan wakin qolqeta pakaykuspa wakillanta apostolesman aparqanku. Kaypinin khusqallanta apasqankuta. Ñuqa wati maypintaq kasan khusqani hermanos? Maypi kasanri? Wasiykichispichu? Pakasqachu kasan? Maypi pakasqa kasanri? Roperukupichu? Caja fuerte pichu, iskay caja con pichu, yo en pichu casa, paña en pichu, cuchito pichu casa, cuscallanta apasqankuni. Chanta Pedro kayta qhawaspa, chanta Pedro paytanarqa Ananías imaraykutaq Satanasqa sonqoykipi kasunki Espíritu Santoman llullakunaykipaq, bendesqayki qolqimata wakinta pakaykunaykipaq. Pedro yachaspa Ananías sonqonta riqsispa, Ananías sonqonta qhawaspa, ima karqa sonqonpi? Pedro qhawarqa Ananías sonqonta. Ananías sonqonpi imata karqa? Ñuqapis munani sirvita kay evangeliota, kay Señorpa kawsakuyta munani. Chaqapuni chari? Chay karqa. Pedro Ananías sonqon. Ananías sonqonpi imata karqari? Ananías sonqonpi ima karqa? Nichuqankuna Bibliata ñawirinkichis 15 chiklayninpi qhawarisun kaypi kashan. Tarinkichischu khusqa ñawirisun iskay 15. Chanta Pedro payta nerqa, Ananías, imaraykutaq Satanasta sonqoykipi kasunki? Pedro kayta qhawaspa Pedro Ananías aparqa Pedro ñawpaqima imata aparqari? Ofrendanta aparqa. Zunas tukuy kayta qhawaspa Ananías imata pasanri?
ofrendata pasan tukuypaq. Pedro Ananías sonqonta qhawarqa ima chaypi kasarqa añoqa ofrenday munani sirvita munani señorman uj hermano hina karqachu chay ima karqa sonqonpi supay funt'acharqani imata supay churarqa hermanos mana kayta entidad atinkuchu ofrendas pa imatataqni Pedro kas Ananías pa sonqonta qhawaspa imayna sonqon karqa imayna sonqon ima sonqonpi karqari qallarininpi paypis qhawarqa munarqa ofrendayta munarqa tiyayta señorpa kay evangeliopa chaqamunchari mana kay sonqon imaynata tiyayatsumari qallarininpi karqa imata karqa qallarininpi munani kawsakuyta evangeliopaq chanta vender paytawan qhawarqa imata qhawarqari necesidades ninta ñoqa tukuyta ofrendas chayqa necesidades niri pita hunt'anqa necesidades ni mana kanchu pita qonqari onqoykusaq chayri pita hospital man apanqa médicos ma qolqakusun chay mana atiendenqachu pitaq quwanqari mana kanchu pipis necesidad nipaq pita hunt'anantiyan necesidad nikita pita hunt'anqari Ananíasqa ñoqa hunt'anay tiyan chayrayku mana tinichu ofrendayta kuskallanta qusaq kuskanta qospapis askha kaspa hina karqa ukunani ofrendankupichu ñoqaqa kuskallantapis qusani ukun kuskaniri chayta waqaychasaq ñoqapa hinata payqa waqaycharqa chayta qhawayatinkichu hermanos imaraykuta pay kuskanita saqarqari wawasni yonqoykutinku pita atiendanqari ñoqa Ananías Dios martikunchu ama Dios makayta ruwanqachu hinata Ananíasqa hinata tukurirqa Ananíasqa chaqapunchari entiendenkichishu kayta tukuy hermanos Ananías patamina tukuynin karqari familiaypi hina onqoykunku chay ima necesidad kaqtinpis pita hunt'anantiyan kayta Ananías hunt'anantiyan Dios hunt'anqachu manachu kayta Dios hunt'anqa tukuy kayta Ananíasri a Dios mana hunt'ananta Ananíasqa creerqa Dios ma ruwanqachu chayrayku Ananías charayku payqa hunt'ay munarqa necesidades nita charayku kuskallanta qurqa kuskantata waqaychakurqa entiendenkichishu kayta hermanos Ananíaspa sonqonta qhawayatinkichichu kunan qankuna imayna sonqon karqa Ananíaspata imanta pay qhawarqa ukninqa hap'enten ofrenden charayku Dios llank'an tukuy necesidadespa qhawarqachu manachu tawaka aqatanichu ñawinkichis Dios hunt'arqachu manachu tukuy mata hunt'arqa maymatapis necesitarqachu tukuy mata Dios hunt'arqa Ananías kayta qhawaspa Dios ma hunt'anqachu Dios mana kayta qañiyachanqachu kuy kay ch'ampanitapis ñoqa suwanay tiyan ñoqa necesitani pay wakicharqa chaypi saqirqa Pedro kayta qhawaspa Ananías hunt'akasan supaymanta hunt'akasan hinata supay engañarqa Ananíaspa sonqonta hina hap'irqa supay chayta apaykachasankuna imanata Dios hunt'anqa imanamanta Dios kaytaman hunt'anmanchuri supay Ananíaspa sonqonta hap'ispa wañunki nispanarqa hinata supayqa ch'awkiyarqa hinamanta payqa Diosmanta karunchakurqa t'akakurqa chanta chayta qhawaspa Diosqa Ananíasta wañurpachirqa chanta Ananíasta sepulta qaparqanku
chanta warmi chayaqtin warmi yachanchu manachu imachus pasqanta mayacharqachu chanta Pedro watullarqataq payta warmi tukuy kaychu kasanqurqa ari tukuy kay nispa payqa kutichin warmi pasonqonta qhawarispa warmi pasonqonpi ima karqa supaypaq sonqon chaypi kasharqataq supaypaq sonqon funt'a kasarqa warmaq sonqonpiqa imanamantataq supay sonqonpi funt'anri hermanos ima sonqotaq kashan supaypaq sonqonwan funt'an kuna paqarin qankuna mana chayta qhawariyatinkichikchu supayqa ch'awkiyan llanta t'unanqa ima sonqota kasan supaypaq sonqonwan funt'a Jeremías imantas parlanchik hina chayqa saqirqaña Diosta mana Diosta considerankuchu ñuqa kay La Pazpi tiyani edificio purapi iglesiapi tiyani ñuqa chaypi tiyaspa llanta wajiani seminaristata hermanos ñuqa munani kaypi tiyayta iglesiapi ñuqa kayta ruway munani llanta risaq Colombiaman seminariuman viajasaq Andrés kuna maypi kasan hermanos purapichu kasan maynaqpita kasan Colombiapi hermanos uyarinkichis imata uyarinkichis delegados reuniones voluntarios chayta compartispa testificanku ima llakininchis tiyan chaytapis chayta qhawarispa ñuqaman willamuwanku ñuqa viajani Colombiaman Andrés Colombiapi kasan pero seminarista iglesiapi tiyaqkunari imata paykuna uyarirqanku imata uyarinku paykuna 8 o 9 de la mañana ta reunión voluntarios manta seminaristas tantakunanku tiyan uyarirqankuchu manachu paykuna chayta Andrés maypi kasanri pikunachu qhapakuqkuna imata ruwanku pastor maypi kasan mana purapichu kasan payqa karupi kasan Colombiapi kunan tiyan 8 o 9 reunionta ruwasunchu manachu ruwasunmanchu manachu hinata t'ukurinku paykunaqa chay decisión paykunaqa ninanku tiyan pastor parlawayku ocupasqa kasanku pastor nin 8 o 9 kanqa imata ruwananku tiyan paykuna hayk'a pastor mana kaypichu kasan 8:30 tantakusunchu uchikanta puñurisun mana bañakunkupichu q'aparikusanku bañakusun nispa mana pastor kaypichu kasan maypi kasan Andrés Colombiapi chanta paykuna imanata decidinku mana tantakunkuchu Colombiamanta pacha ñuqa waqyamuni delegadoma tantakunkichichu ari pastorni imata parlankichis imatachu pichanayku tiyan imatachu ruwanayku tiyan chayta parlayku allin nispani pero paykuna tantakurqankuchu manachu mana tantakunkuchu chayqa punchari chayrayku imata saqirqanku sunqumanta pacha imata saqirqanku paykuna ñuqa nisqayta qhasacharqanku mana paykuna saqirqanku ñuqaypaq sunquyta waqlutman churarpanku ñuqa nisqaytaqa kunan paqarinpi Ananías uyarispa evangeliota munan sirviyta kay evangeliota
situación inta qhawaspa necesidad qhawaspa imata decidirqa Ananías Safirawan imata saqarqanku paykuna Jesucristo sonqonpi kasqanta paykuna chayta chuqarqanku desconectakurqanku chantaqa paykuna imata hap'inku sonqonpi llullakunankupaq yachaqachikurqanku mana qullqi kaqtin onqoykuptin ma qullqi kanqachu pitaq ruwanqari Dioschu rantinqa qan rantinayki tiyan qan ruwanayki tiyan Ananías chayta sonqonpi hap'irqa Pedro chayta qhawayatirqa sonqonpi chay Ananíasqa ari Diosta saqirqa chanta payqonqa chayqa supay punta kasan payqa instrumento supay pata kasan wañupun chayta sepultaspa warmin zerqa Pedro imata watun warminman hermanos qanchis chishlayninta uyarichis ñawirisaq 15 hora hinaman Ananíaspaq warmin yaykumurqa mana yachaspa imachus ruwasqankuta Pedrotaq Safira tapurqa niway kay chika qullqipichu hallp'ata venderqankichik nispa paytaq kutichirqa ari chay chikapi vendekurqa nispa Pedro waturqa Ananíaspaq warminta hinapichu venderqankichis kaytani warmita hina watun y warmita nika ari kay chika qullqillapi vendeyku nispa nirqa warmipis uyarispa Ananíaspaq sonqon kikin karqa Ananías chaypitaq pay aysakuspa wañurpallarqataq waqti maskunanpaqari ñawirispa ñuqanchispis necesitanchis ñuqanchis salvacionta hap'inchis ña taripanchis ña Jesucristo kay pachaman hamuspa mana huchayuq pay karqa y paytaq kawsayninta qun ñuqanchisrayku huchasninchisrayku hermanos quwanchis payqa mana mich'arikuspa Diosqa nichurintapis ñuqanchisrayku payqa castiguta hap'ikurqa chanta tukuy imata quwanchis ñuqanchisman imatataq maqwasunmanchu astawanri tukuy imata quwanchis materialistapis quwanchis materialista astawan importante wawanpaq kawsayninchu astawan sumaq kaq kasan chayqa chayta Dios quwanchis ñuqanchisman imaraykutaq maqwasunmanchu tukuy imata Ananías mana funt'ay atinchu kawsayninpi ñuqa funt'anay tiyan Diosman kawsayninman Ananías Safirawan paykuna wakichinku kawsaynita kawsay tukuy imata Ananías qusway munarqa paypaq mana creyatirqachu Dios qunanta tukuy imata hinamanta chay matrimonio tukukapurqa wañurqa chayrayku hermanos ñuqanchis necesitanchis iglesiaman hamunchis yachaqananchis tiyan kay yachachiwanchis palabrata chayta sumaqmanta kasan mana palabra uyarillachu mana chayqa decidinanchis tiyan Dios quwanqa ñuqa uqlla Dioswan ruwakusaq Dioswan yachachiwasun Diospaq tiyanta ñuqa uqlla ruwakusaq yachaynimanta t'ukuynimanta t'aqakusaq kaymanta kasan Dios yanapawasunchis manachu chayqa amén hermanos amén wawqipas tukuychu kaytiyanta intiyankichis tukuy hermanos Dioswan uq sunqulla ruwakuychis kawsaynikichispi ni imapis faltanqachu Señor tukuy imata funt'anqa amén hermanos kunapaqarin kay kama compartisunchis kunapaqarin tiyan Santa Cena
mi Jesús, por salvar al más vil pecador. Oh, yo siempre amaré esa cruz. En sus triunfos mi gloria será. Y algún día en vez de una cruz, mi corona Jesús me dará. O sea, cuando nuestra iglesia viene, ¿no? Nosotros realizamos el primer domingo del mes, pero el primer domingo había peatón, por eso suspendimos, ¿no? Santa Cena, por eso hoy día realizamos. Entre los hermanos tal vez todavía tiene pecado en el corazón, no puede creer, aunque poquito de pecado tiene, no tiene esa certeza que soy limpio, justo, perfectos. No tiene esa certeza cuando pasando el pan puede pasar, ¿sí? No necesario tomar, hermanos. Más importante comer y tomar el vino, no. Más importante creer que Jesucristo murió por mis pecados. Luego Jesucristo resucitó, entonces ya no tengo pecado, soy limpio. Para siempre tener esa fe, tener esa certeza es más importante. Entonces, ¿ya todos tomaron el pan, hermano? ¿O todavía no recibieron el pan? Levanten la mano, ahí atrás. Si ahí atrás no recibieron. Levantando la mano, entonces los guías de zonas, hermanos, van a acercarse. Luego tal vez tiene dudas, preguntas sobre la salvación. Y públicamente, ¿no? Poco difícil preguntar. Pero si cuando tiene duda de la salvación, pido por favor, no regrese rápido aquí quedándose. Preguntar al pastor o aquí evangelistas, los guías. ¿Sí? Entonces, usted pregunta, va a entender rápido. No es difícil, ¿no? Entender el evangelio, recibir la salvación. Solo personalmente necesita preguntar poco, alguna parte no entiendes. Entonces eso bíblicamente va a explicar, entendiendo, rápido va a recibir la salvación. Sí. Ya, todos ya recibieron, ¿no, hermanos? Entonces vamos a invitar para el vino, hermano Peter Alberto va a orar. Buenos días, hermanos. Hola. ¿Podemos inclinar nuestros rostros? Dios Padre, esta mañana queremos acercarnos a usted, siempre agradecido por todo lo bueno que hace en nuestras vidas, por darnos su palabra mediante su siervo, Pastor Andrés Lim. En esta mañana soleado, Padre, también queremos agradecer por este día, por este aire que respiramos, por todo lo bueno que usted nos está dando con su palabra, Padre. También queremos agradecer por esa sangre que usted derramó en la cruz del Calvario, Padre, lavándonos de todo mal pensamiento, de los malos actos, Padre. Usted se llevó cargado de todo eso, Padre, y derramó su preciosa sangre, siendo lavados y siendo limpios, tan limpios como la nieve, Padre Santo. Por esta mañana queremos agradecer, orando siempre, Padre, en el nombre de su Hijo amado Jesucristo, nuestro Salvador. Amén.